Ciemnica się rozlewała, mętna, dusząca. Chmury opadały coraz niżej, zwalały się z lasów rozkotłowaną gęstwą tumanów i toczyły się po zagonach, jak te wody wzburzone, rozchukane, straszne, uderzyły na wieś i zalały wszystko lodowatą, brudną mgłą. Naraz niebo się przedarło na środku. I zajaśniało modrawo, niby lustro studzienne. Świst ostry przeszył ciemności, mgły się skłębiły z nagu, a z pękniętej czeluści lunał pierwszy w wicher, a zanim już leciał drugi, dziesiąty, setny. wyły już stadami. Lały się z tej gardzieli niby rzeki niczym niepowstrzymane, rwały się jakby z łańcuchów i rozkowyczoną wściekłą zgrają, biły w chmury, rzucały się na ciemnice i rozwalały je do dna, przeżerały na wskroś i rozmiatały niby ten słomę strupierzałą. Wrzask poszedł po świecie zamęt, szumy, świsty, kurzawa. Chmury, stratowane ostrymi kopytami wichrów, uciekały jakby chyłkiem na bory i lasy. Niebo się przecierało. Dzień znowu zaświecił ołowianymi oczami. Stwór wszelki odetchnął z ulgą, ale wichry wiały wciąż. Bez mała całą niedzielę, a bez folgi żadnej ni przystanku. Dnie. To tam jeszcze jako tako człowiek strzymać wstrzymał, że to noci się wiedli na świat, kogo potrzeba gnała, drugie zaś po chałupach siedzieli i końca wyglądali. Ale noce były nie do wytrzymania, a przyszły akurat jasne, rozgwiazdzone i w górze ciche. I no na ziemi wichura odprawiała diabelskie gody, jakby się naraz ze sto chłopa obwiesiło, że i zasnąć nie można było. No jakże kiesły takie ryki, trzaski, łomoty i hurkotania, jakby tysiące pustych wozów, a w pędzie największym przejeżdżało po grudzie. A te tętenty, od których ziemia drżała, te hukania, Bóg wie czyje, te wrzaski, te wycia, chałupy trzeszczały. Bo raz w raz wichura parła barami ściany Tłukła się o węgły, podważała okapy Za przyciesie się brała w drzwi Tłukła jakby u nie niejedne puściły Szyby gnietła, Aż trzeba było wśród nocy wstawać I przytykać poduszkami Bo darła się do wnętrza z kwikiem Kiej ta świnia uprzykrzona A tak prażyła ziombem Iż ludzie pod pierzynami A kostnieli Oj, co się naród nacierpiał Przez te dnie i noce to i nie wypowiedzieć, a co szkutna robiła, to i nie zliczyć. Pobalała płoty, powydzierała poszycia, u wójta prawie nową szopę przewróciła. Bartkowi Kozłowi wzięła dach ze stodołu i poniesła w pola o dobre półstajania. Winciorkom komin zwaliła, we młynie udarła kawał dranicowego dachu. A co strat pomniejszych, co drzew wyłamała w sadach i borach, na wielkiej drodze wyrwała cusik ze dwadzieścia topoli, że padły w poprzek jej te trupy srodze pomordowane i obdarte. W te wiejne i wrzaskliwe dnie, lipce były jakby wymarłe. Wichura hulała po drogach z taką mocą, że kto się ino wychylił z chałupy, wnet go przycapiała za łeb i waliła, gdzie popadło, w rowy, od drzewa, na płoty ciepała, a nawet jaśka przewrotnego zwiała z mostu do stawu. Że ledwie się chłopak wygramolił, a deła wciąż sypała piaskiem i niesła gałęzie, wióry, snopki z dachów, czasem i wierzchu pomniejszy, leciały w kurzawie niby te ptaszyska rozgonione i tłukły się o ściany, we świat gnały. Najstarsi ludzie nie baczyli tak swarliwych i uprzykrzonych wiatrów. Gnietli się też po zadymionych chałupach i swarzyli z ckności niemało, bo ciężko było nosa pokazać za węgiel. tyle że co niecierpliwsze kobiety przebierały się raz wraz chyłkiem pod płotami, niby to skądzielą szły do kuma, głównie bych pomleć ozorami, a nawyrzekać. Chłopy zaś muciły zawzięcie. Z poza przywartych wrótni stodu biły cepy od rana do późnego wieczora. Mróz oważył zboże. To łacniej się łuszczyło, a ino na odwieczerzu, Kiej wichura nieco folgowała, jeden z parobków przemykał się Z ćwiartką jaką do karczmy. A wichry wciąż jednak owiały i gryzły mrozem. Coraz chrzepciej, że już od tej wiejby Pozamarzały rzeczki i strugi, bagna stężały, Staw nawet pokrył się przejrzystym, modrym prawie lodem, Tyle, że ino przy moście, gdzie głębiej było, Woda się jeszcze burzyła i nie dawała. Ale brzegi leżały już skute na moc, że trzeba było przyręble ciąć dla wodopoju. Dopiero przed samą świętą łucją przyszła odmiana. Mróz swolżał i ociepliło się zdziebko. Wichry jakby zdychały, bo ino od czasu do czasu przedmuchnęły świat, ale już miętsze i nie tak swarliwe. Niebo zaś się wyrównało, kiedy to pole zbronowane, a pokryte wielgachną, siwą, zgrzebną płachtą, a tak nisko się opuściło, iż jakby się na przydróżnych topolach wsparło, ale posępnie było, szaro i głucho, a skoro jeno przedzwonili na południe, zmroczało się nieco i ją padać śnieg. Dużymi płatami, a sypał gęsty, bo wnet opierzył wszystkie drzewa i wyniosłości. Noc się rychlej zrobiła, ale śnieg nie przestawał. Sypał coraz gęściej, suchszy nieco asypki, i tak już przez całą noc padał.